Bak ureuëng brok-brok nyan peue taharap? Nyang keu brok-brok. Kiban taharap agama bak si jahé. Kiban taharap gét bak ureuëng hana gét. Payah meupolitik uroe nyoe, teungku-teungku uroe nyoe harus berpolitik. Politik bagaimana? Politik Islam. Ending daripada politik Islam adalah menjadi kekuatan Islam. Kalon Turki uroe nyoe, ka mulai gadôh sekuler bacut gara-gara Erdogan. Yoh gohlom Erdogan di Turki han jeuet pakai jilbab. Ureuëng inong keureuja kantô nyang han jeuet pakai jilbab. Aneuk sikula pakai rok tu'en. 22 thon, 23 thon nyang hana salah lôn. Imat nanggroe lé sekuler. Nyan Turki uroe nyoe Bizantium jameun. Turki uroe nyoe nyan Romawi Timur jameun, Romawi jameun. Rom geukheun lé ureuëng Arab nyang geukuasai dudoe sampoe idong khilafah. Tapi até dudoe imat nanggroe lé ureuëng nyang jahé, ibalek dari nanggroe Islam keu nanggroe sekuler. Han jeuet azan pakai bahasa Arab. Azan ngon bahasa Turki. Han jeuet pakai jilbab, han jeuet pakai surban, han jeuet pakai peci. Tidak boleh terdengar syair-syair dalam bahasa Arab. Ya, watée masa Mustafa Kamal. Azan ngon bahasa Turki, cukup gura bahasa Turki. Han teupeue pih. Saban keu bahasa Gayo si na teupeue. Tingat lôn nan meuseujid saboh kan cukup gura bahasa. Nan meuseujid nyang keu Yadeuem. Nyang keu Yadeuem. Baca jih lagée nyan. Makna nyang keu Yadeuem, anggap saja sudah makan. Nan meuseujid peue, nyoe bahasa Indonesia, anggap saja sudah makan. Nyoe bahasa Aceh, ka kira ju keudeh kali ka bajeuet. Nyan nan meuseujid. Kiban meuseujid, arah kiblat, meunara kiri kanan dua boh. Aleue jih anoe, ubong langét. Bak surah watée Jumat bak geutanyoe poh 10 ka padat ureuëng lam meuseujid nyan. Hana aleue, hana ubong. Itanyong lé wartawan, "Pakon droeneuh neujak bak meuseujid nyoe? Pakon meuseujid nyoe awai that padat, sementara meuseujid laén aleue jih kadang-kadang, peue kheun mar-mar, lé nyan na model-model laén pakai AC lom. Pakon droeneuh jak keunoe?" Geujaweueb lé jamaah, "Masjid nyang paleng ikhlas adalah masjid nyoe." Sehingga geuboh nan nyang keu Yadeuem, anggap saja sudah makan. Rupanya meuseujid ureuëng paleng gasien. Gasien bahasa geutanyoe nyang keubiet buet paleng gaya, kan? Hawa geupeue meuseujid saboh. Até geujak-jak keudeh hawa geuboh drien meuseue. Na péng bloe boh drien, geudong boh drien. Teuingat keu hawa, dek jeuet geubloe, teuingat keu meuseujid, dek jeuet bék geubloe. Geukheun bak droe geuh, nyang keu Yadeuem, anggap saja sudah makan. Geukheun bak jiwa geuh, ka kira keudeh ka lheueh ka pajoh drien nyan, bék tabloe ri. Geucok péng rab geusoe lam céléng. Teungoh hawa geuboh manggéh, geukheun, anggap saja sudah makan. Geucok péng geusoe lam céléng. Nyan keuh ngon péng nyan geupeugah meuseujid, geupageue bunoe lampôh, geupeugah meunara dua boh. Cukup jai. Nyan model bahasa azan di Turki 23 thon dengan bahasa Turki, tidak boleh dengan bahasa Arab. Ibalek keu sekuler. Kiban cara taharap agama bak ureuëng nyang hana jitu'oh agama. Maka uroe nyoe teungku, tanyoe uroe nyoe harus berpolitik, ulama harus berpolitik. Ikuti arah ulama. Oh, bandua na gét. Tanyoe ahli sunnah wal jamaah wajéb peumimpin. Calon keuchik dua droe, pancuri sidroe, peurampok sidroe. Tapiléh peue bék? Wajéb piléh, ahli sunnah bunoe wajéb peumimpin. Nyang na calon sidua droe, pancuri sidroe ngon peurampok. Teungku Imum hana calon. Tapiléh peue bék? Soe tapiléh? Pancuri piléh. Nyang jipo. Wajéb. Wajéb piléh pancuri. Meunyoe calon peurampok sidroe, pancuri sidroe, wajéb piléh pancuri. Ci ata nyang bak teungku-teungku laén. Nyoe kon beualom-alom. Pakon wajéb piléh pancuri? Pancuri ngon peurampok, gét pancuri kan? Pancuri icok hareuta mantong, meunyoe hana soe geureuhem. Meunyoe na ureuëng geureuhem, beureutéh pluek. Meunyoe peurampok, hareuta icok, geutanyoe itampa. Kon nyoe gét pancuri? Gét pancuri, gét ureuëng pajoh-pajoh mé jih. Lôn teuingat lôn ikheun lé pren. Oh, pren na nyoe, kusoe na kaphé nyan. Aléh pren Magnis. Ipeugah lé jih, "Kita bukan mencari yang ideal, tetapi kita menghalang si penjahat jangan jadi pemimpin." Awak kaphé kheun. Até tapiléh geutanyoe nyoe, tapiléh pulan, tapiléh pulen, peue tamita nyang lagak that, nyang paleng ideal? Kon. Cuman tapiléh nyoe supaya bék jeuet hiong. Tapiléh pancuri bunoe peue ideal, idealis geutanyoe keu pancuri? Kon. Tapiléh pancuri mangat bék jeuet peurampok keu keuchik. Nak na meuriyuek bangai? Até lôn peugah meunan na meuriyuek? Meuri. Nyan mat. Oh, peugah agama cit nyoe. Boh ka Indonesia nyan, Indonesia nanggroe demokrasi. Nyang bak geutanyoe nyang nanggroe syariat, buet-buet dah nyang na peugah agama. Hai, Aceh nanggroe bersyariat, gubernur dah nyang na peugah agama. Peugah Indonesia pun dah boleh agama itu. Asai. Nyoe nanggroe syariat, na undang-undang syariat, jeuet tapeugah syariat, orang Aceh bangsa termulia. Ateueh rhueng nyan paléng mulia ureuëng Aceh. Hana lé. Na ipeugah agama? Ma meuinoe nanggroe meusyariat, hana ipeugah agama. Indonesia teuk nanggroe dem Pancasila. Man putra cit, lagée tapeugah bunoe. Asai bék peurampok, wajéb piléh pancuri. Soe toh lé kadang pancuri nyan, kadang-kadang até dudoe ipeugah bak Teungku Imum, "Teungku Imum, lôn ka kutobat lé kunjong-kunjong. Neupeubeuet lôn, Teungku Imum. Memang droen ureuëng, Teungku Imum, si lôn meunang gara-gara droen, Teungku Imum. Uroe nyoe neupeubeuet lôn, Teungku Imum. Neubah lôn lam agama, Teungku Imum. Neupeurunoe agama keu lôn, Teungku Imum." Soe toh kadang. Nampak? Meuteumé noe lom. Na dua droe ureuëng. Dua droe ureuëng nyan meusti dikuasai rumoh geutanyoe. Dua droe ureuëng sasaran jih keu rumoh geutanyoe. Hana pat tapeusibelah tanyoe droe teubangai. Hana pat tapeusibelah droe teubangai, rumoh geutanyoe meusti dikuasai oleh salah satu dua orang. Ha, nyoe keuneuk gisa keu ureuëng luwa deh. Salah sidroe, dua droe ureuëng nyoe meusti dikuasai rumoh geutanyoe. Nyang sidroe, ijih bagian cok mari. Icok mari, alé-alé icok mari, ulée nyan treb-treb lom, icok lé pingan. Ulée nyan treb-treb, icok lé ranjang. Asoe rumoh icok. Nyang sidroe treuk, rumoh-rumoh icok. Nyang sidroe dicok asoe rumoh, nyang sidroe treuk rumoh-rumoh icok. Nyan antara ureuëng pancuri nyang cok asoe rumoh ngon pancuri irampok rumoh-rumoh, soe gét wai? Gét nyang cok asoe rumoh. Bék jak cok rumoh teuh. Icok asoe rumoh, bah icok keudeh sabab geutanyoe teungoh bangai, soe teungoh lé kadang ukeue carông teuh. Asoe rumoh nyan asie takuasai keudroe teuh. Muphom? Muphom. Nyoe peugah manyang lôn teuh. Pokok jih asai gampông teuh meunan ka jeuet. Udah peugah panyang-panyang that tanyoe ureueng phom-phom. Habéh watèe teuh. Ilôn han ék kupike ngu. Han ék kupike, ituléh bak bui, ituléh Allah, han ék kupike nyan. Asèe icok ija putéh, ipalét-palét, ipalét-palét ija putéh, ipeugah nyan Nabi Muhammad. Quran iculok lam kloset, ngaki lom. Nyan han ék kupike lom. Angkeu jeuet meujan-jan até udeb, idroe ku FB nyan udeb, té udeb Twitter udeb, té hana udeb teuka peumaté nyan, té stres ku peumaté, yue trok meuti-beuleum. Sakét até ku. Kadang-kadang kita tersiksa oleh ilmu, tersiksa oleh tahu. Lebih baik tidak tahu, supaya tidak tersiksa. Sakét that até ku teungku. Oh, neukheun lé droe nyan teungku. Oh, kon. Hai, yoh gohlom beurokon-beurokon, na tom neueu droe meunan-meunan bak media sosial. Hana kan? Ikheun macam-macam, ikheun keu Allah Taala, ikheun pulam keu Nabi. Keu Nabi ikheun pulam keu ulama. Keu ulama ikheun pulam keu geutanyoe teungku. Dijawab oleh orang yang jawab, "Itu kan Pak Teungku pribadi. Orang yang punya akun, iya apa? Orang yang punya akun memang yang bermasalah. Tapi itu kan masuk dalam ranah penistaan. Dan itu kan bertentangan dengan undang-undang IT. Kemudian umat Islam bangkit, lapor. Kok yang bikin itu status masih berkeliaran?" Nyan, ilôn até geuh nyang pikeran. Nyan até geuh nyang pikeran, ya Allah, ya Tuhanku. Neugantoe, ya Allah. Lôn hana pakalon keu göt. Göt nyan beupha ijeuet, asai ureueng po göt-göt. Breueh geutanyoe ka meutuléh lé Allah, padub jatah hana meugeusé. Beurangkasoe jeuet keu gubunur, beurangkasoe jeuet keu presiden, meunyoe jatah tarek, teutap tarek. Men pike droe nyoe jeuet keu gubunur nyoe lampôh geutanyoe untuk meukuak. Raya aju-aju. Kon, yang kita butuh adalah keberkatan hidup. Watée agama tenang, ureueng nyang beragama tenang, umat Islam tidak terhina. Orang banyak tidak terhina oleh orang yang sedikit, keberkatan udeb. Nah, beureukat udeb nyang tapeureulée. Keupeue jai that raseuki tapi hana beureukat? Keupeue lagak that jalan ureueng pék pok maté bak jalan tu? Keupeue lagak that jalan, jai that bangunan, tapi aneuëk-aneuëk geutanyoe ka abéh reuloh dum? Aneuëk geutanyoe sikula SMP kadang-kadang han jeuet lé keu aneuëk teuh. Iwoe rumoh ka iancam geutanyoe, iancam adoe, gara-gara jih ka keunong sabé. Keupeue? Leubeh gét taduek bak rumoh trieng, jalan berlobang, asai meulasah masoe. Asai meuseujid masoe. Asai balai pengajian dayah masoe. Aneuëk miet hormat terhadap ureuëng tuha. Aneuëk miet itaat kepada Allah, itakzim terhadap dua orang tua. Selesai hidup ini. Biarpun miskin, biarpun rumoh bubôk, hai mi hai, meunyoe lakoe droeneuh taát, aneuëk droeneuh taát keu Allah, ihoreumat keu droeneuh. Gasien-gasien ikeudeh neupreh maté mantong. Lheueh maté berarti selesailah penderitaan, kita akan merasakan kenikmatan yang abadi. Neuteupeue kan rumoh Nabi paleng brôk daripada rumoh ureuëng gasien geutanyoe. Brôk that rumoh Nabi. Brôk that teumpat éh Nabi. Tidak ada stok makanan di rumah Nabi untuk 3 hari ke depan, tidak ada. Gasien-gasien ureuëng gampông geutanyoe ci peuriksa siat, itreun-itreun breueh lhée uroe ukeue. Teumpat éh na kaso, hana kaso gapeueh, na kaso boh tong nyan. Atau kaso gapeueh nyang ka leupie meunan, teutap na kaso, tapi Nabi hana kaso. Kok bisa Nabi mengatakan, "Baiti jannati, rumah tanggaku adalah syurgaku"? Rumoh tangga lôn, syeuruga lôn, pakon? Padahai rumahnya sangat miskin, kehidupannya sangat miskin. Jawabnya adalah karena isi rumah. Maka meunyoe ayah sinyak geutanyoe taát, peue taát na geuseumayang sidroe simalam limong watée. Na watée sijeuem lam siminggu duek lam majelis taklim. Nyang haleue geucok, nyang hareuem geutinggalkan, ka taát masa nyoe nyan. Peurumoh lagée nyan cit seumayang sidroe simalam limong watée, na watée sijeuem lam siminggu duek lam majelis taklim. Nyang hareuem tinggalkan, nyang haleue cok, ka taát. Meunyoe nyan lakoe, nyan mak, aneuk taát keu Allah, itakzim terhadap dua orang tua, hidup ini adalah syurga. Rumah tangga kita adalah syurga kita. Nyan nyang geutanyoe butuh dalam udeb nyoe hai. Maka han trok tanyoe keunan apabila tidak ada tiga macam. Ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu akhlak. Yang dikatakan dengan ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Gara-gara ilmu ini melahirkan raja, harap terhadap syurga Allah, melahirkan khauf, takut terhadap azab Allah. Apabila seseorang sudah mengharap nikmat, takut terhadap azab, pasti dia adalah orang yang taat. Karena dengan khauf dan raja itu akan terdongkrak, terbangkit ureuëng untuk melakukan ibadat dan taat. Watée ureuëng ka geupeubuet ibadat dan taat, pasti ureuëng nyan adalah ureuëng nyang teuntram di dalam udeb. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Yakin olehmu, tok-tok dengan beribadah, hati akan tentram.